lachitatu kuisa msonkhano wake woyimayima kumema wanthu pa chisankho cha pa 16 September 2025. nkhani ndi chisankho chimene chikudzachi choncho wa president kuyambira mauja anayimatu paja pa Nkhuwi Trading Center kenaka pa Ntchisi boma apa ali pa Kasonga Trading Center pamotu akufuna kucheza ndi khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pano pa Kasonga Trading Center ndi malo kapena ndi dera lomwe abungo la MEC langodulaso kumene khaso mbali imodzi ya madera okwana 229 aphungu mdziko muno timakamba paja kunayi madera aphungu okwana 193 koma pano sopano ndi madera aphungu okwana 229 choncho pakali pano a president akufika kuno ku Kasonga pa Kasonga Trading Center komatu ndi ku Ntchisi West constituency kuno akuyimira ngati shadow MP wa chipani cha MCP ndi Anderson Sonti choncho komanso liso makhansa amenenso akuyimiranso konkunonso choncho a president akufika pano nthawi yonse kuti ankhuletu kwa anthu amwe asonkhana pano akafika pala anthu amganda apo amenetu a president akumanena kuyambira akafikapo pano komanso mwina apatatha kufinanso pang'ono akusangana nawo limodzi amganda amenewa pano pali Richard Moto Banda omwetu ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP omwe afika kale pano komanso Deus Gumba omwenso ndi mkulu wokonza misonkhano chipani cha MCP afika kaletu pano pa msonkhano umenewu oyimayima pa Kasonga Trading Center omwetu president wa dziko lino akufika kuti alankhule kwa anthu amenetu asonkhana pano manena kuti a president akuyenda malo osiyanasiyana kuchititsa misonkhano mboma la Ntchisi komanso a president apitenso ndi mboma la Kasungu komwenso akankhulenso ndi khwimbi la wanthu lomwenso lili kumeneko madera osiyana ngati Chamama Trading Center kumeneko madera kuti Chamwavi kumeneko kumantunthamanso kumeneko koseko kuti a president akumanira anthu amenewa kucheza nawo kuwakumbutsa za nkhani ya chisankho cha president phungu komanso kansala pa 16 September 2025 choncho ta president pakambira naima kale pa Nkhuwi Trading Center ayima pa Ntchisi boma pano sopano ndi Kasonga Trading Center akachoka pamene panchumpenezo alowerano Malawi number 4 Malomo Trading Center kumene konso kuli khwimbi la wanthu lomwe adikira ta president akacheza nawonso kumeneko kuwakumbutsa nkhani ya chisankho cha pa 16 September 2025 mwazina president akumakumbutsa anthu akuti ayi kukwera kwa zinthu zina mdziko muno mitengoyi ndi anthu ena amene akuthandizira zimene zikolezera zimene chonekera Malawi adzikwiya kapena adzinyangala koma nkhani yeniyeni yonena kuti zinthu pa dziko lonse zavuta ndithu pa dziko lonse lapansi zavuta koma iwo a president akuyesera zinthu zibwereso chimake mdziko muno choncho akunena kuti Malawi akasankhanso president Chakwera zinthu zosiyanasiyana zitsike kuphatikizapo akambapo nkhani ya fertilizer kuti amangakalenso ndithu factory imeneyi kapena ili mkati kuimanga factory imeneyi mboma la Salima funisa kuti fertilizer zipangidwa mdziko muno choncho akunenanso nkhani ngati yakuti anthu adzilimbikira ulimi pali nkhani ya mega farms imene president akhala kulimbikitsa kwambiri kuti nkotheka kuti dziko la Malawi likhale lodzilamulira kwambiri pa nkhani ya chakudya choncho akulimbikitsa Malawi kuti azitengapo gawo ndithu pa nkhani imeneyi ulimi wanthirira komanso akambapo nkhani ya NIF kuti bungwe la NIF ayisandutsa khala banki kulitsa upinduliro wina aliyense mdziko muno nkhani ya CDF akambapo sa president ndipo akhala kuyikamba kwambiri nati ayesetsa kwambiri kuti kuchosa pa 100,000 nthawi imeneyo kufika pa 200,000 kuchoka pa 100 million Malawi kwacha kafika pa 200 million pano akuti asankhanso mdziko muno president pa chisankho chikudzachi imene CDF ifika pa 500 million kuti ithe kupindulira Malawi onse mdziko muno madera onse aphungu 229 kuti athe kupindulira ndi ndondomeko imeneyi apa president sopano afika ndi makamba ati kuti achezenso pang'ono ndi amganda omwe ali pano ndi makamba kuti kuno ndi constituency imenetu angoyigawa kumene imeneyi Ntchisi West constituency kwasiyo Chief Malenga chonchotu anthu amenewa kuimbira imene ili pano kudikira kuti amve mawu kuchokera kwa a president Chakwera walimbikitsatu nkhani ya chisankho chimenechi kuti ayi kulembetsa kudalembetsa komatu nkhani tsopano ndikukaponya voti nde zina zimene zithu akumalimbikitsa amenewa anthu kuno ndithu madera osiyanasiyana amene a president akuyima ndipo pali nkhani zosiyanasiyana zimene anthu angathe kuti avoteso a Chakwera pali nkhani yofikisa magetsi madera akumidzi nkhani yofikisa nkhayeso zituko zosiyanasiyana sukulu ndi zina zotero zina zimene akuti anthu akavotera president Chakwera zikhazupitiratu mdziko monse muno apa president afika tsopano pano pa Kasonga Trading Center akucheza nawo ayimata mganda aja a president kusangana nawo ayimata amenewa
anganda timakamba sona pali nkhani yone kuti nthawi yoponyera chisankho yoponyera voti idasintha mbuyo mwe makhala 6 to 6 kunati kuyamba 6 koloko mmawa 6 kolokonso madzulo kutseka malo oponyera voti koma pano bungwe lona za chisankho leti ayi nthawi imene yasintha kuyamba kuponya voti 6 koloko mmawa kuthera 4 koloko madzulo apa mayi wa dziko lino tsopano akwera kugamata mpanadenga kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi a president afika pa mgamata cha mpanadenga manja mwamba letu kunyalira kuti ayi ndathokoza mwandirande kuno kukasonga trading center kuimbira wanthu lomwe lili pano kufuna kumva tumawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera pamene tiwafika pano apa ndipekeni m'manja mwa Adeus Gumba. Adeus Gumba ndi mkulu wokonza misonkhano chipani cha MCP komanso tuna yona zamalo. Kwacha Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, watu ndani tose mwezo mawa tidzatani tidzachita bwanji boma ndirida mambo na mayi boma ndiridi a president anatipatsa mnyamata pa ulendo wopitanso kachikena mboma running mate vitumbiko mumba ndikati Chakwera muyankhe kuti mumba tiyeni 1 2 Chakwera Chakwera Chakwera. Bwana president imvani kulandiridwa maulemu masana ano pano paka msonga gogo senior chief malenga marintelo motamangira nthawi bwana president ulendo wanu ngotamanga tikatuluka muno mu Ntchisi patsogolopa kutsogoloko tikafika mpaka kwa Sungu ndapemphe agogo a senior chief malenga akulandireni kuno kwa msonga mosunga nthawi gogo nthawi yanu manja mawa kuti bu. Poyamba tipereke ulemu kwa a state president athu a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera plus wonjezerapo amayi a fuko lino takulandilani kuno ulemu a secretary general inu ali Chad Chimwendo Banda ulemu inu ali John Chairman Azebron Chilondola komanso Mosa Iwala mwana wanu inu Dr. Lazarus Chakwera amene dera lino lidapereka nthawi jama primaries Anderson Nsonthi alandire ulemu chifukwa cha nthawi senior chief Kalumo senior chief Chawanda ndi matiye tonse landirani ulemu takulandirani kudera lino chifukwa cha nthawi olemekezeka president athu ine ndili ndi chisangalalo kwambiri ndi anthu anga osomwewa taonani kumawako mafumu mmene achenera chonsechi ni chisangalalo kuti inu mwadzationa kudera kuno choterechi chimasowa mulungu azikudalitsani sitingalephere kuthokoza zitukuko zochuluka zimene mwatichitira kudera kuno pakuti paboma paja sadalankhule azanga kubwerezapo nati ntelo dera lino poti lidakathera kumene kuja kuti tiruthokoza nyumba za polisi zimene zirumangidwa pamene paja apolisi ali ni nyumba zochepa pamene paja koma ifa cha utsogoleri wanu tele nyumba zimene ziru mudatipatsa zochuluka nili nchikhulupiriro kuti inu mukatenganso boma pa 16 September chilichonse kuno chikhala bwino nithokozeso chabwino chachikulu chimene mdatipatsa ngati msewo uja M7 uchoka kudzaleka udzafika kumalomo msewu umene uja utithandizira kwambiri tingopempha kuti contractor amene walandirana ndi nzakeyu achite chotheka kuti msewu umene uja umalizike pa nthawi yake mosayiwalanso olemekezeka athu kudera lino kuli njala
komabe sitidankha kwambiri chifukwa inu mulipo mdamba kale kutipatsa paja doti maija ngati chaka chatha nili nchikhulupiriro chaka chino teleziyenda somo muja pempho nilongofuna kuti maina akamabwera akhaleko ochuluka kutangapo apezepo wonjezerapo bungwe la NIF lagwiranso ntchito kwambiri kumthilira kuti chakudya chimene chili chochepa chionjezeredwe pachifukwa chimenechi a president tikuyamika kwambiri chifukwa so cha bungwe limeneli la NIF tingupitirira kuti bungwe la NIF pamene lilukangalika kupanga za nthilira tilupitiranso kuti tizilowa ku zakumunda tingopempha kuti adzachite zinthu pa nthawi yake monga ngati imene ulimi zimafunikira chifukwa president tisaname tisabise ngati maboma ambiri amadalira pambali ya mbewu amadalira kuno ku Ntchisi pachifukwa chimenechi kusamira kwathu kwakukulu kumakhala pa fereleza mwakuti fereleza akamatipeza mu nthawi yake timadziwa kuti ulimi wayenda bwino ndiye kuti so dziko tilidyetsera bwino pachifukwa chimenechi tadalira ndithu kuti pamene pa 16 mukutenga soboma koma zonsezi sikhala nkhani a president ife kuno ku Ntchisi mmadziwa kale Ntchisi sitibwerera mbuyo pa 16 September muona mupherezera mawu amenewa a president mosunga nthawi sitingalepere kuyamika chinanso chabwino chachikulu chimene mwatichitira mu chaka ichi ndiye ngati Kasemwe bridge magalimoto amaoloka m'madzi anthu amavula sapato pooloka koma pano timaoloka pa bridge labwino lolimba zonsezi ni utsogoleri wanu mulungu azikudalitsani sitingayiwalenso chabwinonso china chimene chachitika posedwa apa mbali ya ife mafumu kutionjezera mafumu ena kuti akhale pa msohala ndangomvetsedwa apa kuti posedwa apa ayamba kulandira mafumu amene adachita mwayi ulendo oyamba nipitirize kuti kanthawi kena poti khuru siligona ni njala ife mafumu tidavapo kuno ku Ntchisi kuti nambala ni waninthu komabe poti dzanja limakandapa lafikira 780 chisino nambala imene mdatipatsa ya mafumu kuti akhale pa msohala timati tipemphe kuti ngati nkotheka poti inu mkalonjeza chinthu simulepera pa 16 September mukatenga soboma ili murimalizire kabalansiko kuti mafumu apezekobe a president sitingalepere kuyamika zabwino zimene mudatichitiranso kuja kokala sankuwa kumusi dera langa lomwe lino kutipatsa health post ija idamangidwa koma kuti imalizike bwinobwino sikumalizika kuti yambugwira ntchito pachifukwa chimenechi mmene inu mwabwereramu tili nchikhulupiriro kuti zonse ziyenda bwino kumene kuja sitiyiwalanso pano pakansonga pali kansonga health center kumeneku kulusowekera maodi okwanira komanso nyumba za ogwira ntchito pamenepa chimodzimodzi pakansonga primary school pafunikanso manyumba ngakhale mabloko kuti ndi ana aziphunzira pabwino ngakhalenso konkuja kukanjiwa community day secondary school kumeneku kulusowekeranso manyumba abwino amaziphunzitsi komanso ma skulu ophunzirira pomaliza siningalepere kuyamika dera lino latiye malenga ma centers ambiri kunali blackout koma chifukwa cha malipo 9 yonjezera munalipatsako ma center angapo amene headquarters ili nawo mgulu pasandwe kukanjiwa community day secondary school
pa Ntrasembe ndi Kwankhala Pathumba. Pachifukwa chimenechi masenta awiri atatu magetsi ayakakale, koma enawa sikudafike zoyenereza, kwina kusada kumbe moyika mapolo, koma sirudankhawa chifukwa ma compensation yadaperekedwa kale. Boma silinga ngulu za ndrama basi kupereka ku anthu osagwiritsa ntchito malo amene aperekera compensation. Pachifukwa chimenechi bwana, ife takulandirani kuno, khalani omasuka, tidziwa kuti muli nkopita kwambiri malingana ni nthawi, koma musade nkhawa. Kuno ku Ntchisi tele chiyembekezo chili pa inu a president athu. Mulungu azikudalitsani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, mmanja mwawo gogo, mmanja mwawo kuti bu bu bu. Bwana president, mothamangira nthawi, mundilole ndipereke kwa secretary general agwirapo ntchito ziwiri zitatu, koma sadzakhala ndi ulemu wokupemphani kuti mwalonjere anthu kuno kwa Kamsonga. Secretary general, nthawi yanu. Aliyese dzanja mwambala Chakwera kwacha. Tachitani kwacha wamphamvu. Kwacha. Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Bwana president komanso mayi wathu wafuko, landirani ulemu wanu. Bwana ntabwera kuno magwira ntchito ya secretary general. Ndalowapo kulowapo then nachita mistake ufusa. Koda TPP adachita ko msonkhano kuno, koma anthu andikwira. Ati kuno TPP sikulibe. Kuno TPP sididziwa. Aunena zona manduzawo. Akuti kuno muchankamba za Chakwera. Napitaso apo kofusaso ati kuno muchankamba za Chakwera. Napita pena pali pose akuti Chakwera. Ozanga muli apo. Vetserani. Inu ndamene munampangitsa Chakwera kuti akhale president. Tere ngati akumanga misewu m'dziko lino la Malawi ndi inuyo. Ngati akukwanitsa kugula fodya pa mtengo wabwino ndi inuyo. Ngati akukwanitsa kugula sawa pa mtengo wabwino ndi inuyo. Munthu wake ndi ameneyi, pango lini watundu uti. Amen. Ndeti chite chimvano cha mavu. Chimvano cha chani kodi? Cha mavu. Choninga pati pakati. Aliyese kuno adalembetsa ntaona dzanja. Aha. Mwakoza. Kulembetsa nkwina kuvotaso nchani? Kwina. Kulembetsa kwina kuvotaso nchani? Kwina. Pasapezeke wotsala olomodzi. Tele olomodzi. Mutu wose mafumu kakusaneni, azigogo kakusaneni, aliyese mnyamata kanda na mnyikwi akatuluke, pasapezeke wina wotsala. Kwacha. Ama mtukwana chifukwa chani? Pamene kunsanje awamanga sanje, awamanga njanje. Pamene kuzomba ma stadium misewu, kublanta misewu. Mulilongwe emu ndeka nanji ya sintilatu lilongwe. Kukalonga misewu. Amadana naye ochepawo. Amadana naye fama tingwa kwa tukuno. Amafuna tsanko. Pamene mnuwache tsanko satani kodi sakuta. Koma iwo amafuna atidana naye. Ndeni mulola kunyozereni wanu mwana. Mulola mtukwane wanu mwana. Ndepa kuti amatiletsa ndewu yathu nkukachonga pa Chakwera. Ntambala wachani? Waku. Ikatelo nkhani atani? Tsono bwanawa amafuna wana otawatandiza gwire ntchito. Awa na president achipani cha MCP. Chizindiwa chawo ntambala wakuda. Mwananso amene iwowa amuda apatsa kuno kukasainira ndi kumpatsa certificate mdzanja lawo nagwirana naye. Mwana wake ni Msonti. Mwana wake ndi ndani kodi? Msonti. Adamugwira dzanja ndi kumudalitsa kuti Msonti kagwire ntchito. Ndidzikutuma udzigwira ntchito. Kazamveka kaya. Ndepa kuti mapulaimali akachitika mumvere. Nuzidziwa ine nkapita kulikonse salephera awiri atatu sakhutira. Ena amati koma ndakakhala ine, koma ndakakhala ine. Koma moti mpano matuma wanthu ati Msonti akamaka nkhula muzika mkuwa. Ati Msonti akamaka nkhula muzika mkuwa. Ayi, mzimu waukirawo umenewo ndume udakulutsitsa ni mapulaimali leo. Mzimu umenewo. Chifukwa democracy imati anthu apikisane. Mmodzi akawina ayimire chani kodi? Chipani. Ngati mmapikisana anthu 6 nosenu mudakawina amawina ndinga.
tononso moyo sukutha foti sudaime pa UMP moyo umapitira simunaona nkhosa kamwendo pano sakugwira ntchito ndi Chakwera nkhosa sanabwere pana nkhosa kumatithandiza sadali phungu wanu kuno adakakhala otsimbuka nkhosa bweza kuti ndima pandekha nkhosayi adazindikira kuti tikachita mapuraimari amene wapambanayo olopata peseka wena oti sadakhutire timchite support kulipo alipo wina kuno bwana tinake timati mdoko kandi mdoko ali nazo zindalama zoti akatha kuima payekha mdoko tu uyu ali apo bwana mnyamata uyu amene ali nawo malole adakatha kuima payekha koma angoti ya tisagawe voti kaya kuno kukhale kwatambala wachani wakuda mdogoyi ausapota msonthi mdogo agwira ntchito ndi msonthi nde ine ngati secretary general singachitire mwina koma ndikuthokozeni amdoko pamaso pa Chakwera fa kumene mupangako nkumanga kuti tonse tiyende chani kodi limodzi msonthi tipatse moni 1 minute zikomo Kwacha Dr. Lazarus Chakwera Boma nanga ife ulemu a state president Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mama wa fuko lathu amayi Chakwera ulemu kwa secretary general Richard Chimwendo Banda muli apa ulemu organizing secretary amene machito organize zonse za chipani Adausi Gumba ndiena wonse oyenera ulemu ine nthawi yanga ndiyochepa ukakhala mwana mphanje umambira pa mchenga poyamba ndifuna ndikuthokozeni a president chifukwa ubwera malo ano nkoyamba nkachiwiri kwacha mudabwera pano tidalipona mwali 5 tidachita primary ndidapambana ndine kwacha pamene adalephera amdoko yawa niwakumadanjala wena wose niwakukanenje wenawo wayimaso ndeni unena kuti ine ndinodala ndithokoza amalenga uza mwana wawo mwana iwe fumu imakhala imodzi pamudzi anthu yawa amathokoza nthawi imene adapita pachati machita lonchi amadabwa kuti ino nililongwe chifukwa cha misewu nthawi imene makapereka ma certificate bwana tidawatenga awa wamadabwa kodi JPICC ino anthu yawa ndiwothokoza mafumu chifukwa chokwera kwa msohala koma mafumu ena akadafuna atakhalapo pali bridge pakasemwe apo adamanga nthawi ya honorable Chitapondwa ndimayamika koma pambuyopo pali bridge limene matenda yakuno anemephera kudutsa pajere panafunika patakozedwa pamenepo komanso mukachoka kuno upita kumalomo mupeza bridge pankanire amene mabome aja kumbuyo adalephera kumanga bwana tikoze bridge limenelo komanso tilini bridge kwa chimbaluko kuti tiwolo kupita kubowe kumeneko kuli bridge amati timanguchitirapo kampeni sitikozayi bwana tithokoze kuti nthawi ina kulabwera chimanga cha ulere kuno mafumu adalandira tizithokoza zikachitika mitengo ya mbewu soya anthu agulitsa mitengo yabwino mtedza fodya anthu yawatu sayiwala zimene DPP imachita
tikuthokozani kwambiri. Komanso ndipemphe bwana konsiwese ino tili ndi mafumu magogo atatu, Sinyo Chief Malenga, TA Msauka, kuno kuli Sabu TA Masanya kwathu. Koma masanyawo adaloera limodzi ndazawo sadakwere ora kudandaula kuti muaganizire nawo akhale TA. Bwana anthu yawo lini makuponi amene sadagulire fertilizer, ndiye timati tathandizani kuti fertilizayo alimire kudimba. Komanso dera lino bwana lilibe secondary school yayikulu, tili ndi community yokha. Secondary school yayikulu kumabwera zida zaboma za sayansi zimene nawo okamabwerekako. Tithandizeni bwana. Msewu ochoka kwa Ng'ombe ukafika ku Nkalalo ukafika ku Malomo ndi wovuta. A regional chairman avomereza primary elections ikadalephera kuno chifukwa cha mvula, misewu suli bwino. Tithandizeni bwana. Bwana kudali mabungwe yomanga sukulu koma nkuikapo mapale. Masukulu ambiri yonse amene adayika mapale akuonongeka. Ine nachitapo replace imodzi bloko pasedi apa, koma ni ambiri. Tithandizeni. Amagetsi kuno munthu akumaliza ntchito koma kuti ayatse magetsiwo koma kuvuta, anthu akudandaula. Ndima amenewa nimanena kuti anthu awa nuwauza kuti mmene dalembetsera kuno ku Ntchisi West 26,000 tidalembetsa masiku 17, koma chisankho ni tsiku limodzi. Tidzachita chiyani kuti anthu onsewa odzatuluke? Nde ine nikuyenda kuuza mafumu kuti asadanyamuke, akanyamukira limodzi pa khomo kukavota. Mayina awo ni kulemba. Mayina amene ananyamuka nawo ni kulemba. Chifukwa fumu ikatsogola kuti anthu abwera omapita kwina oli nibwera bwino osabweraso. Ndima amenewa nsakutayitsani nthawi. Zikomo kwambiri. Bwana President mujamchirira inu anthu akakutukwanani akakunyozani a TPP simbweza nde msonthi amene ola mtukwane anthu ola mnyoze msonthi sabweza. Msonthi zimene amachita iye nkuchitukuko patsogolo. Tsono ngati akuyankhula chonchi lero msonthi nanga ku parliament iko tikapuma ife parliament iko. Bwana ndisati kuyankhula kwa Koma tipatseni moni kumawa kuno. Zikomo kwambiri. Kwacha. Senior Chief Malenga, mafumu onse muli pano. Tikuti tungakhale chakummawa uko avuso jere inkosi alipompa nonso. Kucharachoka kwa Kalumo. Hayi ndithu zikomo chifukwa chochita na support. Zikomo mafumu onse ena ndi amwandanda uko kuti uchiti uoneka bwino. Zikomo nthuni. Komanso mgwanda wochuka ku Ntchisi. Kawawa zedi. Ndithokoze akuluakulu achipani, Chimwendo Banda, kulikulu achipani, Deus Gumba, ndiwe na wonse kuno ku region, Zebron Chilondola, ndimayi Wende na Lumo. Zikomo chifukwa cha nonse ngakhale kuno ku district achibale ndi azawo. Ndifuna ndikuthokozeni anthu akuno ku Ntchisi makamaka kuno kwa Kamsonga.
Kanthawi kena ntabwera pano ndakuwuzani sitole lero sinchulamo musemuja chifukwa kuno wakansonga ni kwathu dalumikizana chifukwa cha anthu amene adapezana ku ndende 1959 atamangidwa ndi abambo anga. Wena akuluakulu muli pano mudzadziwa zimenezo kuti ndine nazoonadi wadi. Ndiye ubale wathu ndi kuno ngwakalekale. Koma okondedwa ndikudziwa kuti mwakhala pano nthawi yayitali mwayimirira mwabwera pano chigulu chonchi. Taonani tere ya mdoko athu akayima limodzi ndi msonthi. Uchina na sapoti rumeko wadi. Nzabwino kapena sizabwino. Ine kumene ndabadwira ine kumeneko anthu adangokhala pasi nogwirizana kuti iwe mmene wayimamu basi ungokhala wekha chifukwa kuno sitingamalimbane tokha mpaka na vameki adamchita declare kuti tilikale ndi MP mmodzi ku Malawi Congress pati. Ndiye koma ndikuthokozeni chifukwa tili ndi mwayi wakuti inu ndi ine tikhoza kukhala ndi chisankho chakumtima cha atsogoleri wathu. Ndipo chimodzi mwa chisankho chimenezo zutanthauza usankha president. Kuno muli president winanso kuno. Mukavotera nda padzana ntakupemphani kuti kalembetseni ndamva kuti kuno mdalembetsa bana. Constituency yonse 26,000. Koma dzana ilo pa 2020 mudani patsa voti yanu. Chifukwa kuno ndiye mdavota bwino zedi. Voti imene ije ndiyo idani pangitsa kuti nikhale president. Ofunika kumaziona bwino osachita mozembanso ayi. Ndiye ineyo ndaphunzira ulankhula siririti. Tikuvana badi. Umauzana choonadi chifukwa choona mchimene chimati masula. Maona awali uko wakumadza akhozo vinira nyimbo iyi. Ino maona kwa zikoma azimayi. Tsono tu nkhani njakuti chidachitika nchiyani ndipo boma luchitapo chani. Kodi zimene boma luchita zogwira? Ndiye ndifani kutsimikizireni pano. Chifukwa nkhani ija yakuti mudani patsa voti nkhale president ndimene yathandizira kuti tichite zina zonse zimene zachitikazo ndi zina zimene zikuchitika koma sizinamalizike. Koma mkakamba nkhani yakusintha kwa mitengo ya zinthu ndikuwuzeni kuti nkhani imeneyi idayamba motere kuno tere mwadandaula dzuwa chifukwa kukachira ng'amba ngakhale mnali nazo zina zonse kumwamba nkutseka simungalime nkukolola bati. Kodi ameneyo Nchakwera madera wena madzi
kuchuluka nkukokolola zonse monga tidaona ife zuchitika mdziko muno, anthu nkusowa chakudya. Ndiyetu zinthu zikachepa mtengo umakwera. Kodi mundimvetsa? Amene amadziwa za nkhani ya zachuma amadziwa supply and demand. Ndiye zimathandizira zimene zija chifukwa cha ngozi zotichitikira ku Malawi kuno kuti zinthu zisinthe mitengo. Komanso kumene ife timagula katundu, maiko amenewo mitengo idakwera, mwachitsanzo fetereza ukwera koposa 500%. Ndiye kuti fetereza uja abwere kuno sangakhale wochipa yaye, koma kuti zimverereko ife timafuna kuti ayi zimenezo tiyankhepo. Ni katundu winanso mafuta mwachitsanzo akadula kumene timakagulako, ndiye kuti kunonso adula. Mabweretsedwe ake akatundu ameneyi kuno kwathu ndikakhalanso njira yodula, ndiye kuti katundu uja azidulira. Koma tikambenso choonadi, dziko lino pakati ponsepa tidagulitsa makampani wonse amene amatithandizira kupanga zinthu zathu. Makampani a boma, umagulitsa chuma cha boma. Zonse timadzipangira tokha, kaya ndi mafuta timadzipangira tokha. Ngakhale shuga amene tachilukoza lamulo lake tsopano lomayendetsera malonda a shuga, tayikanso zinthu zina kuti zikhale m'malo mwake. Wena ni madobadoba chabe ongofuna kumalanda Malawi, umakudyerani masuku pamutu, zinthu zanu zonse azingochita molanda, ndipo iwo azipeza phindu lokulirakulira. Ndiye ife nati satero ayi. Tiye tigawe chakudya kulikonse kumene chakudya chaperewera, chifukwa ngakhale nkhani ya mtukula pa khomo tiye tiwonjezere kwina anthu athandizikepo. Nkhani ya nifi tiye tionetsetse kuti ufikira aliyense wachinyamata ndi azimayi. Kumene vula yavuta anifi tathamangani, kachiteni kuti anthu azilima, ngakhale kugwiritsa ntchito madzi ali mathapi m'madimbamo, kuti chakudya chipezekera aliyense. Kodi zimezi zikugwira kuno ziliko? Ndiye kuti mukhoza kuona koma nzofunika kuchulukira, chifukwa si wonse pano pa trading ngati pano si wonse walandira nawo ngongole ya nifi ayi. Koma mpofunika kuti nambala tionjezere zijamane na mfumu kuti ngakhale wena athandizika, koma chifukwa tachulukana wofunika kuthandizika ngambiri. Munimvetsa? Koma tayikanso malamulo oti ife tizigula katundu, umagula tu kwa anu ake amene amapanga zimenezi. Chinacho tayamba kale factory ya fetereza kusalima tizipangira konkuno zichipe mtengo. Zinazo tionetsetse kuti ngakhale mafutawo tikagula kwa wena amene amapanga mafutawo azibwera kuno mochipira, tikagule mochipira. Tere mafuta amene akubwera pano pawa mmalo molipira 50 kwacha tulipira 27 kwacha. Kodi palakwika pamenepo? Ndiye kuti mafuta aja achipa. Komanso ngati mdamva tidakonza njanje tere yafika kale pa msanje, tifuna zinthu zizibwera kuno mochipira. Tiyagwiritsanso ntchito nyanja yathu kubweretsa zinthu zimenezi kuti anthu kuno amvereko zinthu zina usiyana ni umangoti tsiku ntsiku mtengo wakwera. Izi tuchita mwadaladala, nchifukwa ngakhale zitukuko tuchita zinzolimba kuti ngakhale misewu katundu akamayendamo msewu usathe tsiku limodzi ayi ikhalitse kutsogolo konseku. Kuno tukamba za M7 padali zina zimene zidavuta, koma lero tazakonzeka. Munthu ali pa msewu akugwira ntchito, tifuna ayende mwamsanga kuti kuno tilumikizanenso ndi maboma ena chimodzimodzi. Koma madobadoba aja tuchita nawo bwa chifukwa chimodzi iru chimene namtengera mnyamata uyu vitumbiko mumba kuti akhale woyenda nane paliwiroli masabata 3 tutizikavota badi.
chimene namtengera mnyamata ameneyo nchangu chake chomavumbulutsa zinthu. Wena akabisa shuga wakatokosola kumene anabisako, wena akabisa mafuta wakaulula kuti zina motere, wena akabisa simenti kuti simenti ikwere mtengo. Basi namtuma ku Zambia komweko wabweretsa simenti watsika, shuga adatsika, mafuta akutsika, maiko wena onse amadzagula kuno chifukwa choti kuno kungotsika. Ndiye wina azinene kuti ayi sizili bwino zimenezi, simuchita bwino. Iyayi zikoma mayi kanthawi kanchepera koma tere akuzigwira kayo. Kodi alipo sakugwira izinu kambazi? Mumvetsa badi? Tifanifune numuzindikire bwino. Ndiye zina tingamachita mwadaladala kuti Malawi azunzike, anthu akafika kwa Kamsonga kungofunsa kuti zinthu ziyenda bwanji pano, mayazi chifukwa zinthu sizili bwino kuno. Kodi munimvetsa? Koma tsiku mangonyoza Chakwera. Zinthu zakuti zina sachita mwadaladala chifukwa afuna Chakwera atachokapo pa mpando wa president, azipitilira kukudyerani masuku pamutu, azipitilira kuponderezani, azipitilira kumangokulandani katundu wanu. Ku auction itu lero kuli mitengo yabwino. Mitengo ya soya ni mitengo yoti nkale lonse sizinachitikepo. Mbewu zimene mukulima sizinachitikepo. Ndiye tufuna ulendo uno inuyo mudyerere zipatso za nsembe imene mwadzipereka zaka zonsezi, chifukwa makhala ngati mudatithandizira ndi voti yanu kuti tabyala mtengo, tathirira mtengo, tatengulira mtengo. Tsopano ufuna uzibereka zipatso zake, ndiye wena afuna ubwera kuti ati ngodula basi. Moti mulola pa 16 September kuti wena achotse zimenezi. Chifukwa misewu tumangayo tsano nyofunika iziro wa makukamu izipire midzi monsemo tikonze zinthu. Chitukuko chonsechi, magetsi, madzi aukhondo, zonsezi tuchitira mwadaladala chifukwa tifuna kuti aliyense kwathu kuno akhale pabwino. Zikhwaya tikhale nazo zathu, mamilioneya akhale wathu, mafactory akhale wathu, mega farm, mafamu akulu oterewa tichite zimenezi mwakathithi. Ndiponso nkhani ya migodi tichite molondola mwakathithi chifukwa ndi imene itipatse ndalama zochuluka kuti tsopano chitukuko chathu chipite patsogolo mwachangu. Mwanimvetsa koda anthu anga, anthu a mtundu wanga kuno kwathu kwa Kansonga? Mwamva atu wanu? Ndino angati mwakonzeka kukavota paja? Nanga simudalembetsa wanu? Chifukwa lembetsa nkwina uvota so nkwina. Ndiye vanena mmene tikavotere vanenanso mmene tikautsirane, ananga wina akachita so unyizi ngati tidanena dzana kuti nyani samlekera munda vadi. Zabwino zili mtsogolo, achinyamata inu nikulankhuleni ichi. Vitumbiko mumba akuyimirira nonse inu. Ndipo manifesto ya MCP muli ndondomeko masekta wonse okhudzana ndi boma amene akulenga ntchito mwadaladala kuti makampani amene azigwira ntchito molumikizana ndi boma mdziko muno akulembeni zintchito ana ambirimbiri, akuthandizeni inu mukhaleni tsogolo lokhazikika. Chifukwa ngakhale tsogolo account tayika mwadaladala kuti kutsogoloku umphawi tichite nawo bye. Tamvana kodi? Mukavotera ndani president? Nava kuti wenaja kunonso kulibe sangabwere nubwera komwe vana. Wosayiwala tili ndi candidate msonthi amene tambala wakuda chizindikiro chathu, chimodzimodzi kansala wathu tambala wakuda ndiye chizindikiro chathu, chifukwa tifuna chitukuko chathu chipite patsogolo. Ambuye akudalitseni nonse kuno kwa Kansonga. Zikomo. Ambuye alemekezeke. Zikomo. President wa dziko lino Dr. Makatha Chakwera imonso ni mtsogoleri chipani cha MCP kumaliza kulankhula pano pa Kansonga Trading Center komwe tikuyimira ndi Anderson Nsonthi a chipani cha MCP kuwalimbikitsa anthu za voti pa 16 September 2025. Apa tsopano ndi ulendo kupita kwa Malomo Trading Center monsa president akayimenso itsa msonkhano wina. Mutilandire ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula.
chibwana chimalata, chibwana chimalata, chibwana chimalata, chibwana chimalata, ukakhala pabwino oyipa pamayitana, chibwana chimalata, ukakhala pantchito ulova umakodola, chibwana chimalata, ukakhala pabanja umbeta umayitana, chibwana chimalata, chibwana chimalata, chibwana chimalata. Kazi wokongola ukachita chibwana nzakwanza kulanda, ukapeza mkazi wokongola ukachita chibwana nzakwanza kulanda, ukakhala pantchito ya bwino ukachita chibwana iwe idzakutela, ukapeza ntchito ya pamwamba ukachita chibwana ulova udzakuyanja, chibwana chimalata, chibwana chimalata, chibwana chimalata, chibwana chimalata. I'm a Guinness chairman. I'm say all of you. MBC, inspiring the nation.